Huriana hinokop ni Tuhan ta Yesus Kristus, guarni mingguta sadarion, ima minggu papituhon dung Trinitatis, namar lapatan hasi tulusadaun ni debata. Adorang sotapuka parminggulata, jumoluma tapasahat nguluta, holan tuadupan ni debata, marhite tangiang nahohom, martangiang mahita. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita marsoba lau mamuji dohot pasangapon tuhata, romahita mangadop tujolona akan namasihol marnida halongangan na pinatupana, maredde mahita sian edde nomor 754 ayat 1 sahatu ayat 2. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Yesus, martua ma akan namawas male mida hati goran, ay si pabosuro donasida, martua ma akana ias todi, ai idaun nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang, upangido hami tuho, selehon ma tuhami toddi ni hasitongan dohot dame, asatakas suboto hami nasalomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gugunami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Marede Mahita sian ede nomor 425 ayat 2. Patik ni debata di mingguta sadarion imana tersurat di Evangelium ni si Matius bidu 22 mamuka mei sian ayat 37 sahat tu ayat 40 songonon ma didok disi. Jadi didok Yesus ma siha holongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham idopatik raya na parjolo ale dosdo arga ni na padua honon siha holongan mudo dongan mi doson dirim patik na duodo makakam nasa patik dohot hatani panurirang ima sahatna rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede Mahita sian ede nomor 212 ayat sada dohot ayat onom. Huriani tu hatta tatopotima dosata nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo naso hatu dosan pardinggan basa doho jala rodi saliling-liling na doa siniroham sai marpamuati maroham di hajahaton nami
jala saya unang be ingot aka dosa nami, ay jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, o ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa hatong mamon di banua gijang. Di baini tarbain ibana do panguluhon rodi ujungna aka nasadok rotu di bata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyak kon nasida, ima saat nahasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita sian edde nomor 400 sada ayat 3. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat sian tolu Musa bidu 10 sia, ayat sia sahatu ayat 10 alu, tajahama marsikat sorin, molo digotil hamu parbueni tanomuna, dang jadi sudah gotilonmu duru ni haumam, jaladang jadi joputon muna namar pisik-pisik di panabian muna. Parbueni hawa anggurmu pe dang sudah gotilonmu, jala unak pola parpungu parbue namar pisik-pisik di porlak anggurmu. Iko pasobonmu doi dihalak na pogos do dihalak na dagang, ai au do Jehovah debatamunai. Dang jadi hamu manakko, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu masih pautotoan. Jaladang jadi hamu manolon natutu marhite-hite guarhu, asa unang marlea bahenomu guar ni debatam, ayahu do Jehovah. Dang jadi ruponmu donganmu, manang dobonmu ugasanna, jaladang jadi pogonmu upani halak pangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi buraamu halak na nengel, jaladang jadi bahenomu pertuktuhan dijoloni halak nama pitung, iko kabiaramu do debatamu,
ayaudo Jehovah. Dang jadi papelonmu uhum di parhuman, dang jadi hamu marnida-nida bohi, palea halak napogos, pasangap halak nasangap, ikon marhite sian hati goran, uhumonmu donganmu. Dang jadi ho mangalap manaruhon hata makata dongamu sabangso. Jaladang jadi ho hehe manidangi dopak mudar ni dongamu ayaudo Jehovah. Dang jadi hosomanmu donganmu di bagasan roham, ala ikon masih paingotan ho tu donganmu, asa unang manean dosa ho ala ni ibana. Dang jadi baloconommu na jahat, jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom. Ikon haholongammu dongammu jolma songo dirim, ayaudo Jehovah. Ima sahatna martua doa kana tu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian ede nomor 610 ayat sada dohot ayat 4. Tahati dakon ma hapor syautai, songon na hinati dakon ni dongata sa hapor syaun, disadok portibion, rap ma hita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama nopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hopi norsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogut tu tanon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabi gema tikting di bagasan mingkutta sadarion. Shalom.
Warta Jemaat atau Titing HKBP Serang Resort Serang, Minggu 26 Juli 2020. Yang tidak kami bacakan supaya kita baca di tempat masing-masing. Warta yang pertama, nama minggu, minggu ke-7 setelah Trinitatis, Ketritunggalan Allah, dengan topik kasih sebagai perintah baru atau Holongido Patik Naim Baru. Warta yang kedua, pelantikan majelis atau Perhalado dan Badan Audit Resort. Pada kebaktian Minggu hari ini, tanggal 26 Juli 2020, akan diadakan pelantikan bagi majelis ataupun Perhalado Resort dan Badan Audit Resort periode 2020 sampai dengan 2024 di HKBP Resort Serang. Acara pelantikan dilaksanakan setelah pengumpulan persembahan ke depan. Kiranya Tuhan yang memberkati dan menyertai Perhalado dan Badan Audit Resort yang terpilih. Warta yang kelima, ibadah kebaktian Minggu Keluarga di Rumah. Sehubungan dengan pandemi virus corona, gereja kita HKBP Serang Resort Serang menghimbau kepada majelis dan jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian atau permingguan keluarga di rumah masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media YouTube dan WhatsApp. Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui Sintua Sektor. Kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis atau Sintua Sektor atau ditransfer ke rekening Huria. Warta yang ke-6, sosialisasi penambahan jadwal kebaktian Minggu di gereja. Melihat kerinduan jemaat untuk beribadah Minggu di gereja, maka pada bulan Agustus 2020, gereja kita HKBP Serang akan menambah waktu kebaktian Minggu. Adapun perubahan jadwal kebaktian sebagai berikut. HKBP Serang pukul 6 pagi, kebaktian Bahasa Indonesia. HKBP Serang pukul 11.00, kebaktian Bahasa Batak. HKBP Maranatha Cilegon pukul 8.00, kebaktian Bahasa Batak. HKBP Maranatha Cilegon pukul 17.00, kebaktian Bahasa Indonesia. Dan tetap akan melaksanakan sesuai protokol kesehatan yang diatur pemerintah, serta akan tetap dibatasi dari setiap sektor 14 orang dan menggunakan kartu ikut ibadah. Warta yang ke-9, kebaktian keluarga di sektor. Sebagai pengganti kebaktian atau pertanggungan sektor yang kita laksanakan setiap bulannya, sehubungan dengan pandemi COVID-19, dihimbau kepada majelis dan warga jemaat supaya berkenan melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah masing-masing setiap hari Kamis malam. Acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui WhatsApp grup sektor kita. Warta yang ke-10, sosialisasi ibadah rumah tangga atau pertanggungan sektor online. Sehubungan dengan pandemi virus corona, mulai bulan Agustus 2020, gereja kita HKBP Serang akan melaksanakan ibadah rumah tangga atau pertanggungan sektor secara online dengan menggunakan aplikasi Zoom. Jadwal ibadah sesuai dengan jadwal pertanggungan sektor seperti sebelumnya, dan kita bisa memberikan persembahan kita melalui Sintua Sektor masing-masing. 11 pelajar CD atau Perguru Malua tahun ajaran 2019-2020. Pada Minggu hari ini, tanggal 26 Juli 2020, akan dilaksanakan pelajaran CD
atau para guru Malua yang dilayani secara online dengan media aplikasi Zoom. Diminta kepada seluruh anak sidi untuk mengikuti pelajaran tersebut yang melayani Pendeta E. Mungkur. 12 Dewan Koinonia. Mulai bulan Juli 2020, gereja kita akan melayani pelayanan PHD kategorial dan sermon guru-guru sekolah minggu yang dilayani secara online dengan media aplikasi Zoom. Poin yang pertama, seksi sekolah minggu. Pelayanan sermon guru sekolah minggu Jumat tanggal 30 Juli 2020 yang melayani Pendeta TM Simorangkir. Poin yang kedua, seksi remaja Sabtu tanggal 2 Agustus 2020 yang melayani Pendeta E. Mungkur. Poin yang ketiga, seksi pemuda Sabtu tanggal 2 Agustus 2020 yang melayani PA Pendeta O. Simanung Khalid. Poin yang keempat, seksi perempuan Kamis 30 Juli 2020 yang melayani PHD Pendeta O. Simanung Khalid. Diharapkan kerjasama Ketua Dewan Koinonia dan Ketua Seksi untuk berkoordinasi dengan yang melayani untuk waktu dan sistem pelaksanaannya. Warta yang ke-13, Dewan Marturia 2 Seksi Musik. Pelatihan alat musik tradisional Batak. Diberitahukan kepada seluruh jemaat mulai Minggu tanggal 5 Juli 2020 telah dibuka pendaftaran bagi anak-anak kita dari SD sampai dengan SMP yang berminat untuk mengikuti pelatihan alat musik tradisional Batak, yaitu uning-uningan dan tagading, supaya mendaftarkannya kepada Dewan Marturia Seksi Musik. Waktu latihan pada sore hari sesuai jadwal yang disepakati. Diharapkan ketika sudah terlatih akan melayani di kebaktian gereja kita. Poin 19, persembahan kebaktian minggu pertangyangan keluarga, persembahan bulanan, dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini, dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertangyangan keluarga yang kita laksanakan di rumah kita masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kehuria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Kiranya Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Marilah memberikan yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. Warta ke-20, Warta Keuangan. Dapat kita baca dalam warta jemaat masing-masing. Pelayan penuh waktu dan Majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima titing pakobasion dohot parhepengon di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tamai bayan sangap di guarna, jala makorhon uli, dohot las di roha di huriana. Amin. Marede mahita sian ede nomor 640 ayat sada. Maria,
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita dihamu saluhut na amanami nanami. Sude ruas ni huriata. Natotong satia mangulahon ibadah parmingguon. Di bagas tabe di masa pandemi virus coronaon. Barita naulis yan hata ni debata o jahat jamita dihita tersurat di Yohanes 10 ayat 31 daro di 35 songonoma di dok disi. Jadi dung lahor ruaribana di dok Yesus ma namar sangat manuaing anak ni jolmai jalamar sangat debata di bagasan ibana. Molo marsangap debata di bagasan ibana, pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina, jala tibuma pasangapon na ibana. Hamuak ka anaha, sangobas nari na maaw rap dohot tamu, luluwa muna maaw, alay songon na hudok tuak ka Jahudi, daktar bahek kamu ro tu si topotoki, lausido hudok nuaing tuhamu, patik nai baru mahulehot tuhamu, naing masih haholong kamu, songon holong ni rohaku di hamu, naing masongoni dohot tamu masih haholongan, apalah sianom ma tadaw ni halak saluhut na hamu sisiaku, molo masih haholongan hamu, ido sahatna. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus, dada hal nai baru be molo ditaringoti diturpuhot taringot tu holong ni roha. Dada hal nalangka begiota taringot tu holong ni roha. Sia mulana nunga odop diajar hon huriata taringot tu holong ni rohai. Naboi do dohonota sasitongna ha kristeno tai identik dohot holong ni roha. Sia nak keparhataan secara umum diakka tulisan dohot akaide molo ditaringot tu holong hirana boido dia tu si toropat jolma latar belakang ni akka panurati ima halak Kristen alai akka manginang molo petung songoni sai torus ditaringoti holong ni roha odop dimulanai nunga diajarhon dan marlapatan nong lulus hita mangulahon holongi. Dan marlapatan nong bolas sikop sude taulahon holongi. Alailas oddo nagabe odolan ni jamita di hita sadarion. Justru marukil do hita si pata di ngulut taon. Manaringot itaringot tu holong. Jod do terjebak dia kaparsaoran taringot tu holong tasuk kumajolo dirita ahano lapatan ni holongi dihita atau manang rikot do pesukunota lapatan ni holongi di ngulutau molo ditaringoti turpuhon waing dihita kamanginang taringot tu holong terlumuwi langsung sian hata ni Yesus. Asa unang gabi salah mangatu si dohita. Asa unang gabi salah kaprah. Asa unang gabi somarlapatan. Molo taparrohahod di naparpudion. Gudang do nagabi salah mangatu si. Hubay mo susada contoh nak kamanginang di batahiyate. Taboto do itanyo do orang ketiga songon nagabe asing do lapatan ni holong disi huboto do salah dak seharusna ninna tatorus semate diboto do salah namak kaholong disi alai diulahon salah kaprah dak pas diturpuhon odop do di patorang Yesus dada songon holong ni portibion
balik sa gabi sada patik na baru do didok Jesus tuak kasisiyan na. Taputihi makamanginang aha do lapatan ni holong na nidok ni Jesus dison naparjolo patik na baru mahulehot tuhamu ni na Jesus. Aha do patik na barui ima asa masih haholongan. Macay bagas do lapatan ni padohano na kamanginang molo didok nakingan patik na baru. Dia may namarlapatan doi laho pasikopan nasa pangajarion nasa jamita nasa poda naung pinasahat ni debata naung pinatupan ni huria naung pinatupan niyak kanaposon ni Tuhania dia keperjamitaan dia kasudiak ke kegiatan perhuriaon pasikopos saluhut nai dileho Jesus sadanari patik nai baru ima holong niroha. Buasa songon yak kamanginang asa unang gabi sala mga tusi di pardalanan ngulun yakka na porsea. Tarlumobi di ngulun yakka sisianna. Takasdo di patihi Jesus ak kasisianna di turpuhon. Ay di boto Jesus do ahana na yung masa. Masa ma padjeheon songon na binain ni si Judas. Masama akka pangiburuon, masama akka sogo ni roha, masama akka pengkhianatan, masama akka pangalileon, masama akka haguturon di tonga-tonga ni Portibion. Alai songon ni Jesus tuak kasisianna. Patik nai baru do hulehot Tuhamu. Laho mangadupi salhut na parngoluan na songoni. Dileho Jesus do sada suhat-suhat, sada sitiopon, sada alat na sungguh luar biasa. Ima holong. Ikon masih haholong kamu nina Jesus. Ay takas do di boto Jesus narikon dihita jolma. Napadua ho nakamanginang holongi naikod do marpangulaon. Di bahe Jesus do tiruan taringot tu na marsiha holongan. Ikom masih holong kamu songon holong ni rohaku dihamu ninna Jesus. Bohado holong ni roha na ni Jesus. Di sada Yohanes 4 ayat 10 sia didok marroha holong mahita ala ibana jumolo makka holongi hita. Di Yohanes 15 ayat 12 ro di 13 didok muse on mapatikku naing masih holong kamu songonau na makka holongi hamu na sumiyahon hosana humokop akka ale-alena ido parholong ni roha na sohalopoan. Kasih terbesar adalah ketika seseorang mau menyerahkan nyawanya untuk orang lain. Ido na pinatupan ni Tuhan Yesus. Mengasihi, kasih itu adalah pengorbanan, perbuatan, tindakan. Mengorbankan termasuk perasaan. Sama sebagaimana yang dilakukan oleh Yesus. Amanginang molo tahaholongi dongata ala horong ni keluarga ibana ala samarga sahuta saulaon denggadoi dak salai memang ikos songonido ikon marsihaholonga kita alai unang lupa hita akka nasomaragama diulahod doi naso Kristeni pe diulahod doi
moluakkani ala ni sinakin. Dia kana poso sejuk do tabigi akka manginangate naposo bulung. Aku mencintaimu karena engkau begitu perhatian, engkau begitu baik, engkau begitu manis, cantik, tampan, pintar. Ya wajar, benar kita bisa jatuh cinta maka holongi seseorang dengan segala apa yang kita sukai. Tetapi sekali lagi jangan salah, jangan lupa, itu juga dilakukan oleh orang-orang yang tidak percaya, orang-orang yang tidak beragama. Bahkan sesama penjahat pun saling mengasihi ketika mereka beraksi melakukan kejahatan. Dan jikalau kamu mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah jasamu? Karena orang-orang berdosa pun mengasihi orang-orang yang mengasihi mereka. Sebab jikalau kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepadamu, apakah jasamu? Orang-orang berdosa pun berbuat demikian. Lukas 6 ayat 32 sampai 33. Nabui dora akka manginang bainota sadarumu sataringo tuholong diturpuhon. Molo nakingan, aku mengasihimu karena engkau begitu baik, perhatian, dan lain sebagainya. Sejok do taubah formaton gak bisa dapat doha songonon. Aku mengasihimu meskipun engkau begini. Meskipun tidak seperti yang pertama kita berkenalan, tidak seperti pertama kita berjumpa. Meskipun sudah semakin tua, semakin banyak tantangan, semakin banyak persoalan, aku tetap mencintaimu. Itulah hakikat esensi kasih yang diberitakan oleh Yesus kepada para muridnya. Naikodo merpangulaon holongi. Napatuluhon akka manginang holongi do nagabetadda ni sisian ni Tuhan Yesus. Sianon naing taddaw ni portibiok kamu nasisiakku hamu ninna Yesus molo masiha holonga kamu. Tentu akka manginang rikodo identitas, jati diri, simbol-simbol keagamaan, simbol-simbol kekristenan kita. Itu perlu dan penting. Jangan kita katakan menjadi tidak perlu lagi. Bagaimana ritus-ritus keberagamaan kita itu kita lakukan dengan setia. Bagaimana simbol-simbol keagamaan itu juga menjadi bagian dari jati diri kita. Bagaimana juga ungkapan-ungkapan yang kita lakukan akaparhatan natarohi holong dorohaku diho, oh Tuhan nita nang tudongata alai ikon sikop doi marhite pangulao. Megahnya sebuah gereja itu tidak akan berarti apa-apa ketika di sana tidak ada kasih. Ido naneng dohonon ni Tuhan Yesus. Tada niaka sisian ni Tuhan Yesus sita diturpuhon dipaingot do. Jala los disordo rahu-rahu nina sundenggan uju dang rabbe Yesus doho akasisiana ditikina aikod dipasangam amai mai bana muse dang rabbe Yesus anno doho akasisianai tinggal ma di portibio sudia kana porseai madalani akang uluna be di bahe Yesus dosada rahut-rahut yang sungguh kuat, yang mengikat semua ikatan yang ada di dunia ini. Ima holong niroha. Tu si mahitan waing di jawak kamanginang
marhite turpuhon. Gabisada patik na baru, patik pasikopon, sudia kapatik, nong adong, pangajarion, siya sudia kapangajarion, nong tajalo, siyan debata. Molo tapeo pon, dohonon ni portibion ma, porsia ma portibion, na akka sisiyan ni Yesus sita sa luhut na. Bahwa kita adalah anak-anak Tuhan, orang-orang Kristen, yang menjadi murid-murid Yesus. Marsangak ma debata. Amin martangi yang mahita. O debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Moliati Tuhan. Nunga di paingot tohami songon akan atu sisiami. Dileho kopatit na baru di hami. Pasikopon nasa pangajarion ng hujalohami. Dohok madalani ngulu nami tuak ka ari-ari na mangihod. Diganu akaparsawaran perjupangan nami dohot ICP sa di hari di tonga-tonga ni Portibion. Asa naing tarida maholong ni rohai. Lahu pataridahon na hodo guru nami, sisiammu dohami. Na hodo Tuhan nami, bangsom dohami. Asima roham, atong pergugoy mahami ali Tuhan, laho mangulahotsa. Sa hadihoma daging ng tod dinami. Dinamadalani dope hamil Tuhan di masa-masa pandemi virus corona on. Say homa madjagay hami sa luhut na. Padaw hamil Tuhan pasisi hami. Asa malua hami siyan akasahit buluni. Asi marohamali Tuhan. Jalo matang yang namion. Ala ni Jesus Kristus. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 435 ayat 1 rodi 2 marulupolop tordiki laos tapasaha ma peleata. Tatangyak kuma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut silehon-lehon na dingkad dohot nasa libasan na moliutus. Upasahat taimas yan nalilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kayo pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Aliama namin na di banwa kijang say pinarbadia makuarmo, say Roma harajaum, say saut maloma ni roham di banwa tongon son na di banwa kijang, lehom matuhami sa daron hangulos siya pari, say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di do pakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasarhon madamena tu todim. Hurian itu hatta dihamuak kamanami nanami, sian hami saluhu na parhobas di minggu sadarion, dohon tim kreatif, nama kubasi parminggota, pasa hatto tuhita saluhu na, selamat hari minggu madihita, Horas Mauliate. Sagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabarmai ale Tuhanku patu